الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеца щибаб къоялъ какда цебе цӀалула аманту. Гьеб амантуялда нилъеца абула: «آمنت بالله», дица Аллагьасда иман лъола, «وملائكته», гьесул малаикзабазда, «وكتبه», гьесул тӀухьдузда, «ورسله», гьесул аварагзабазда, «واليوم الآخر», ахир къиямасеб къоялда. Нилъеца кидаго щибаб къоялъ гьеб жо абула, ахир къиямасеб къоялда иман лъолила нилъеца. Нилъеца цо жоялда иман лъезе ккани, нилъ цо жоялда божизе ккани, нилъеда доб жоялъул хӀакъикъат лъазе кколацин. ХӀадисул къудсиялда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «Ле, Адамил лъимерила, لا تنس الموت, дуда хвел кӀочонгейила. فإن الموت لا ينساك, хӀакълъунго дуда хвел кӀочонила абун халда мун кӀочонарила». Доб ахир къиямасеб къоялъул сипат гьабулеб мехалъ ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم». Гьеб къойила: «إذا الشمس كورت», кинабго жо гьаб бакъ бецӀлъизеги бецӀлъун, долъул бугеб канлъиги нахъе ун, цинги Аллагьас доб бакъ, гьанлъе тӀад бугеб гьагъаб бакъ гьадинаса сверизабураб мех гьабураб къойила гьеб. «وإذا النجوم انكدرت», зодор ругел дов цӀваби, берцинанги ан ругел, сунила дов, суниги сун гъенезе ругила, гьеб къо бугила гьеб. «وإذا الجبال سيرت», хадубги абулеб ТӀадегӀанав Аллагьас, гьал мугӀрул щобал нилъеда рихьула, гьаз рукӀел таризе бугила. Гьаз рукӀел тарулеб къо бугила гьеб. Гьагъал мугӀрул ракьалдаса тӀун, гьаб расги гуреб, цо-цо гӀалимзабаца абулеб буго, гъоб гьаб гӀиялъе жугьалъул квас гӀадин лъугьине ругила гъов мугӀрул щобал. «وإذا العشار عطلت», хадубги абулеб ТӀадегӀанав Аллагьас, гьеб къойила гӀадамаца гъол варанаби, къинлъизебги варани, жихӀибго тараб къойила. Гьанже гъоб нилъее расги гуреб жо бугоха варани. Дов заманалда бищунго дов гӀарабазе кӀудияб жо букӀун хоб. Къинлъизе хӀадурун бугеб гьагъаб варани, бер балагьичӀогон, жихӀибго гьагъаб тараб къо, гъодинан толеб къойила гьеб къиямасеб къо. «وإذا الوحوش حشرت», кинабниги рухӀчӀаголъи хвараб къоялъ. «وإذا البحار سجرت», киналниги ралъадал, нилъеда гьаб дуниялда лъалебщина, бихьулебщина, дуниялда бугебщина ралъад гьалдолеб къойила гьеб. Жиналги гӀадамалги гъоб къоялъ цойде ракӀарулила. Цойдеги ракӀарун гъол унила гьагъаб лъим бугеб рахъалъе. Цинги бихьула гъоза гъоба бугеб ахӀвал-хӀал, гьеб мехалъ риххун хутӀула гъов. Гьанже нилъер кин букӀуна, кигӀан цоцалъ цо тушманлъи жо бугониги, цо захӀмалъи тӀаде бачӀараб мехалъ киналго цойде данделъула. Гьединан данделъизе ругила жиналги инсалги. «وإذا النفوس زوجت», киналниги рухӀал данде гьарураб мехалъила. Гьеб буго, дов рухӀал данде гьаризе ругила, кафурзабазул цо къокъа абун отдельно, мунафикъзабазул цо къокъа, хадуб бусурбабазул цо къокъа гьадинан рукӀине ругилел. «وإذا الموءودة سئلت», гьеб къо бугила гьитӀинго чӀаго вукъараб ясалде цӀехараб мех. Долде цӀехолеб мехалъ щибила, «بأي ذنب قتلت», мун сундухъила чӀварай? Дов гӀарабазул ислам бачӀиналде цебе гӀадат букӀун буго гьаюрай яс юкъи, цӀакъ къабихӀаб, позорный жо букӀун буго яс гьайи. Гьанже гъоб тӀаде бачӀараб гьагъаб нич, ине ккани, гъояс чӀаго кколей кӀуйнго юкъизе. Къаси мехалъ инегион юкъулего. Гьанже цо машгьураб къиса буго нилъеда гӀемер рагӀараб. Цо асхӀаб вукӀуна аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, бицуна жинцаго доб ислам бачӀиналде цебе яс кин юкъара жиндирго. Бицине байбихьула гъос гъо ясги гьавун, гъодинан тӀаде цинги ничги бачӀун, цин кӀун йикӀинчӀила жинда гъо яс юкъизе. Хадуги анила жав гъолъие бухъанила хобги, кӀудияб донкӀги, кинго кӀвечӀила рехизе, нахъе рачӀуна. Гьанже гъоб гъодинан юкъичӀони гъоб ничги унареб тӀаса, цинги доб хӀукуматалдасан щолеб-толеб жоги щолареб гӀадамалъ гӀаданлъун рикӀкӀунаро чи. Хадурги бицунеб буго дов асхӀабас, жинцайила хадурги араб мехалъ. Гъояс къоланила гъой донкӀине, нахъасан жинцадин тункун жани йортизавунила гъой, цинги тӀаде ракь хъванила. Балай вахӀшилъи ислам бачӀиналде букӀараб. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цо гьурмадаса магӀаби чвахизе байбихьула. Аскорги асхӀабзаби тӀаде лъугьа досе, гьеб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀодизе щуце бицунаб кӀараб лакӀиян. Хадуб абула аварагас дозе, нужеца телев живго. Цоги бицел абула, бицуна, цохӀого жоха. Лъабго нухалъ аварагас доса цохӀого жо бицинабула, хадуб абула, биччан тела лъан букӀине, ислам бачӀинелде кин букӀараб, ислам бачӀун хадуб кин бугебали. وإذا الصحف نشرت, нилъер гӀамал хъварал тӀахьал рагьараб къо. وإذا السماء كشطت, цинги зобалаца, гьалаб нилъеда тӀад бугеб зобалацаги рукӀел тарараб мех, гьаб зоб букӀине гьечӀила тӀад, гьаб ине бугила тӀаса, зоб нилъеда тӀад бугеб. وإذا الجحيم سعرت, цӀидахъан, цӀи-цӀи гьабун, тӀад-тӀад буссун, жакъаги гьоб жужахӀалъул цӀа боркьула бугила букӀуна хъван. Гьагъаб къоялъ цинги дагьабги къуваталда боркьизе амру гьабулила. وإذا الجنة أزلفت, гьеб къо, алжаналде жанибе лъугьунеб агьлуялъе аскобегӀан гьабулеб къо. Хадуб щибила букӀине? علمت نفس ما أحضرت, цинги уже кинабниги нафсалда кинабго жоялда лъазе буго щив гӀадамазда жив щибгун гьанив вачӀарав ахираталде. ЛъикӀаб гӀамалгунищ, квешаб гӀамалгунищ лъазе бугила. Ахир къиямасеб къо щвараб мехалъ, Аллагьас Исрафил малаикасде амру гьабулила, сур пуйила, суралъубе пуйила. Гьанже Абу Гьурайратасан бицараб хӀадисалда абулеб буго, лъабго нухалъ пузе бугила сур. ТӀоцебесеб пураб мехалъ доб букӀине бугила хӀинкъиялъе. Гъоб пуйда квешаб гьаракь дуниялалда багъарун, жинал, инсал, кинабго махлукъат квеш хӀинкъизабизе бугила. Хадусебги кӀиабизе пуллаго гьаб махлукъаталда тӀад чӀагояб жо течӀого тӀубанго хвезаризе. Цинги цо-цо махлукъат хутӀулебгоха нахъе. Цоги суралда ТӀадегӀанав Аллагьас абула: بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماء ومن في الأرض إلا من شاء الله. Кинабго жо суралъе пураб мехалъ зобал-ракьалда бугеб гьалаклъизе, хвезе буго инебго ракьалса цо Аллагьасе бокьарав чагӀи хутӀун. Нахъе хутӀизе ругила малаик ункъавго: Исрафил, Жабраил малаик, Микаил, Исрафил, цинги малакул мавт, ГӀизраил малаикги, хӀамалатул гӀарш, гӀарш жидеца баччун бугел малаикзабиги, Иблисги. Хадув Аллагьас ГӀизраил малаикасде амру гьабула, гьанже доб Иблисалъулги рухӀ бахъейила. Гьанже гъоб рухӀ бахъизе араб мехалъ, гъоб Иблис чӀичӀидун, гьалаклъун, лъавдаса иналде лъунила рухӀ бахъулайила хӀинкъун, хӀинкъиялъ. Кин букӀаниги Аллагьасул амруялъе хилифлъуларелъул малакул мавт цӀахӀан бахъула рухӀ Иблисалъулги къоялъ. ХӀадисалда рекъон Абу Гьурайратаса бицунеб бугеб, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьаб кӀиго пуялда гьоркьоб, кӀиабилебги лъабабилебги пуялда гьоркьоб букӀине бугила 40. 40-йилаги гьам чӀола вугила авараг. Абу Гьурайраца гьикъула, радияллагьу гӀангьуяс: «Я Аллагьасул авараг, 40 къойищила гьезда гьоркьоб букӀинебги заман?» Аварагас абула: «Абайту», нахъ чӀвал, жинца гьабуларила жаваб. Нахъеги цӀехола Абу Гьурайраца аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я Аллагьасул аварагила, 40 моцӀищила букӀинебги?» Гьебмехалъги нахъ чӀвала аварагас, жаваб гьабиларила. Хадубги цӀехола Абу Гьурайратица: «Я Бичасул авараг, 40 сонищила?» Гьебмехалъги нахъ чӀвала. Хадуб имам АхӀмадица бицунеб хӀадисалда 40 сон. КӀиябго гьаб сур пуйзе бугеб Исрафил малаикас 40 сон гьоркьоб ине бугила. Гьелдасаги босун чӀезабун буго гӀалимзабацаги, 40 сон букӀине бугила гьеб кӀиялдаго гьоркьоб. Хадуб щиб? Хадуб Аллагьас маул хӀаят, чӀаголъиялъул лъим, цӀад базабизе буго. ЦӀад базабизе буго цебеккун хванщинаб махлукъат цӀидасан бижинабизе. Инсан хвараб мехалъ, гьаб нилъер хутӀулеб копчик, лъида бичӀчӀи мацӀалда, амни гьаб копчик холареб буго чиясул. Гьагъаб копчикалдасан кинабниги лага-рукьби турун, кинабго жо ракьалде сверун хадубги копчик хутӀулеб буго. Гьагъаб копчикалдасан тӀаде рахъинарзе ругила гӀадамал. Гьагъаб маул хӀаят цӀад бараб мехалъ кинабниги жо бижине буго цӀидасан. ГӀалимзабаца абулеб буго, гъоб батӀаял, гъов нилъер рукӀарал цере арал къаркъалабазул бакӀар цо гъозда релълъарал батӀал жал гурела рижине ругел. Гьагъабго нилъер букӀараб гьагъабго сипат цӀидасан гъовго чи, гъобго махлукъат бижинабизе бугила Аллагьас. Лъабабизеги цинги пулила киналниги махлукъат, киналго гӀадамал тӀаде рахъине. Киналго, Адам аварагасдаса, гӀалайгьиссалам, байбихьун, нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалам, умматалъул ахиралде щвезегӀан киналго чагӀи тӀаде рахъинарзе. Гъодин тӀаде рахъинараб мехалъ гъов рахъун рачӀинда хун рукӀарал чагӀи, гъов мунафикъзаби, капурзаби, гъов рихха-хочун лъугьинла, ахӀи-хӀур багъарула гъоз. Гъоз абула цинги: «Я вайлана ман багӀасана мин маркъадина», лъицайила нилъ гьадин чӀагоро, лъицайила тӀаде рахъинаро. Хадуб цо риваяталда рекъон малаикзабаца абула гъозде, ТӀадегӀанав Аллагьас рахъинарунила нуж. Аллагьасул къотӀи, Аллагьас гьабураб къотӀи тӀубанила. Аварагзабиги хӀакъал ругила. Цо-цо риваяталда буго, цинги гӀалимзабаца, бусурбабаца, муъминзабаца абизе бугила гъозде. Гьеб бугила Аллагьас нилъее къотӀи гьабураб жо, гьединго аварагзабаца бицараб жоги нилъее ритӀухъаб бугилан. Нижеца нужеде абун букӀинчӀищила гьаб къо тӀаде бачӀине бугилан нилъеде. КигӀан Аллагьас, аварагзабаца, гӀуламааца кигӀан бицаниги цо-цо чагӀи кантӀичӀелъул, гъо кантӀичӀел чагӀазе бугеб жо буго, кафурзабазеги мунафикъзабазеги. Гъоб къоялъ цинги рихха-хочун лъугьине ругилан. Кинабго махлукъат тӀаде бахъинабун хадуб, малаикзабаца дов махӀшаралъул рахъалъе цере къотӀула кинабниги гӀалам. МахӀшар буго хӀисаб-суал гьабизе гӀадамал ракӀаризерги бакӀал. Гьеб бакӀал гьенир гьеб къоялъ цӀадирабиги лъун, щияв чиясул гӀамалги цӀазе бугеб, гьединаб бищун захӀматаб чиясе, бищун захӀматаб заман. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулебго, гьеб къоялъ дила бакъ букӀине бугила гӀадамазул бутӀрудаса, нилъер мацӀалда абуни, гӀага-шагарго цо 1600 метрагӀансеб жо гурун гьоркьоб букӀине гьечӀила. ГӀадазул нах гьалдезе бугила чиясул. ГӀадамал рукӀине ругила жидерго мунагьазул къадар хал гьабун, цоял гӀадамал рукӀине ругила гӀетӀулъ, гьаб хӀатӀил хинкӀалде щвезегӀан гӀетӀулъ, цоял рачалухъе щвезегӀан, цоял гьаб мукъулукъалде щвезегӀан гӀетӀулъ тӀерхьунаргеб къо. Жибго гьагъадин хъвал-хъвала гӀадазул нахги, амма хвел гьечӀо. ТӀокӀаб хвел гьечӀелъул. Гьагъадин захӀматаб къо бугила. Гьаб жо буго, диналъул вацал, нилъеда бихьизе бугеб жо, нилъеда цебе бугеб жо буго гьаб. Нилъеца жинда иманги лъезе кколеб, цинги нилъеца гьаб къоялде хӀадурги гьабизе кколеб. ГӀемер гъоб захӀмалъун гъоб къоялъ гӀадамаца абула данделъун, рачӀайла аварагзабазде гьаризе нилъее шафагӀат гьабейла. ШафагӀат сундуе лъалеб, диналъул вацал? Алжаналде ине гуро, Аллагьас тӀаса лъугьине гуро, хвезе гуро. ШафагӀат сундуял? ХӀисаб-суал гьабизе шафагӀат гьаризе рачӀайла. Халги гьабун мунагьал гӀемерал жужахӀалде ритӀаниги, гьав цо алжаналде ритӀанги, алжаналде витӀула, алжаналде витӀейла, гьав цинги мунагьал гӀемерал жужахӀалде ритӀейла, жибго хӀисабгӀаги гьекко гьабейла, гьаризе рачӀайла аварагзабазде. Гьагъадин къо бухӀараб мехалъ, гӀадамал, махлукъат, нилъер эмен Адам аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде цере кӀанцӀула: «Я Адам, гьабейла нижее шафагӀат, гьарейла Аллагьасде гьаб хӀисаб-суал цо дагьаб гьекко гьабейла». ХӀисаб-суал гьагъаб заман, хӀисаб-суал гьабулеб гьаб гӀарасаталда, хӀадисалда рекъон, нилъер дуниялалъул къояда борцани, 50 000 къо, 50 000 къо буго гьагъаб хӀалалъ гӀадамал рукӀинерги. Нужеца хӀисаб гьабе, диналъул вацал. Нилъеца дуниялалдаго бала гӀага-шагарго, 50, 60, 70 сон, 50 000 сон гьагъаб махӀшаралда гьагъаб хӀалалда рукӀинерго нилъ. Уна Адам аварагасде, Адам аварагас нахъ чӀвала. Нафси, нафси, дир нафс, дир нафс, дида кӀоларила Аллагьасде гьаризе, цинги жинхъан Аллагьас доб алжаналъул доб пихъ кванагила абда кванан ункӀайила. Жакъа бугила гьадинаб къо, цониги нухалъ Аллагьасул ццин бахъун букӀинчӀеб гӀадин ццин бахъараб къо бугилаб. Нахъ чӀвала. Хадуб кӀанцӀула доб халкъу гӀалам Ибрагьим аварагасде, гӀалайгьиссалам, Ибрагьим аварагасги нахъ чӀвала, ГӀиса аварагасде, ГӀиса аварагас нахъ чӀвала, Муса аварагасде, гъосги нахъ чӀвала. КӀоларила жо, щияца нафси, нафси, дир нафс, дир нафс, жив-жив вачӀей хӀал, щияс. Хадур кӀанцӀула киналго цадахъ аварагзабиги, киналниги бусурбаби, киналго гьеб къоялъ нилъер аварагасде, хириясде аскӀоре уна, гьедие шафагӀат гьабейила. Аварагас абула, цинги ракӀ батула, гьелъиелаха жив вугев. Уна гӀаршалде гъоркье, суждалде речӀчӀула, БетӀергьанасде гьарула: «Я БетӀергьан!» Гьанже Аллагьу ТагӀалаяс абула гьесде: «Я аварагила, гьарейила дуе бокьараб жо, шафагӀат гьабейила, дуца гьарараб жо дуе букӀинебгила». Гьеб мехалъ мухӀканго, хӀакъикъаталдаго лъала киназдаго, киналго умматаздаги, киназдаго нилъер аварагасул кигӀан хиралъи бугеб цоги аварагзабаздаса. Гьединал аварагасул умматалда руго нилъ, алхӀамдулиллагь. Гьанже гъодинан гьадинаб къо нилъеда цебе бугеб, киреги кӀанцӀизе бакӀ гьечӀеб чиясе, жакъа тӀаде бачӀине лъалареб, хвел метер бачӀине лъалареб, жибго ахир къиямасеб къо гьаб жо киназдаго бихьизе буго. Гьаб бицунеб мехалъ асхӀабзабаца абула аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам: «Я Бичасул авараг, унщилаха гьадин захӀмат букӀинебги гьаб? Гьадинаб къойщилаха киназдаго бихьизебги?» Гьеб мехалъ аварагас ракӀ батула асхӀабзабазул. Муъминчи, Аллагьас иман лъейила абуралда иманги лъурав, Аллагьасул амрабаздаги нахъвилълъарав, аварагзабаздаги жеца иман лъурав, гьединал муъминзабазе гьеб заман, доле доб нилъеца абураб заман, доб ине бугила цо фаризаяб как балегӀанасеб заман, гьагъадагӀ мехалде тӀаса борчӀун ккезебгила муъминзабаздаса. Хадуги аварагас абулабго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеле гьединаб захӀматаб къоялъ, гӀадазунахъги гьалдела бугеб, гӀетӀулъги халкъ тӀерхьун бугеб къоялъ гӀаршалъул рагӀду щвезе бугила анкьго чиясе. Хадур рикӀкӀине байбихьанила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, дов асхӀабзабазда, гьев вугила гӀадилав хан. Жинца зулмуги гьабуларев гӀадилав хан вукӀа дов, халиф вукӀа дов, имам вукӀа, тӀад вугев чи гӀадилав. Гьев чиясда бихьизе бугила гьеб рагӀду гӀаршалъул, гьеб щвезе бугила бищун хӀажатаб къоялъ. Хадуги аварагас абулабго, гьев чи вугила гӀолохъанчи. Жиндирго гӀолохъанаб заман ина вачӀина гьорое биччачӀогон, Аллагьасе гӀибадат гьабурав, гӀолохъанлъиялда лъу заман гӀадада биччачӀев чи. Гьеле гьев чиясеги щвезе вугила. Хадубги аварагас рехсолавго, цоги гӀаршалъул гьеб захӀматаб къоялъ рагӀду щвезе буго машгидалда даимлъарав чияс, машгидалда гӀемер хьвадулев чияс. Гьеб жо бугоха цо кӀудиябго талихӀ нилъее. Жинда хӀал кӀвараб хӀалда машгидалдехун хьвадулев, машгидалдехун ракӀ бухьарав чи, гьеле гьев чиясеги гьеб къоялъ гьеб рагӀду щвезе бугила. Хадубги рехсолавго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цоги гьеб гӀаршалъул рагӀду щвезе бугила кӀиго муъминчи, кӀиго бусурманчи, жал Аллагьасе гӀоло цоцазе рокьарав. Аллагьасе гӀололъун цоцазе рокьарав кӀиго диналъул вацасе. Хадубги гьеб гӀаршалъул рагӀду щвезе ругел чагӀи ругила, живгоги чӀун, Аллагьасул махлукъаталъул пикруги гьабун, Аллагьасукьа хӀинкъун магӀу чвахарав чи. Гьев чиясеги букӀине бугила гьеб гӀаршалъул рагӀду. Хадубги аварагас рехсолавго анлъабилеб тайпаги гьеб бугила гӀолохъанав чи, ялъуни гӀолохъанай яс. Цоги гӀолохъанав вас вугони, гӀолохъанай ясалъ жив зиналде ахӀарав, зина гьабизе ахӀарав, амма жив Аллагьасукьа хӀинкъула абун гьеб зина нахъчӀварав чи. ГӀолохъанчиясе захӀматаб хӀалбихьи. Бищун захӀматаб хӀалбихьи. Илбисалъги кумек гьабулеб дагьабги ракӀ гъолде гьетӀизе зиналдехун, гьединаб къоялъ гьеб нахъчӀвара, гьединго гӀолохъанай ясалъеги. Цоги чияс хиял гьабураб мехалъ, Аллагьасукьа хӀинкъун гьеб нахъчӀварав, гьеб къабихӀаб иш. Гьеле гьеб рехселароан аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, доб гӀаршалъул рагӀад щвезебги чагӀазул мухъилъ доб цо расги гуреб бигьаяб жо доб букӀарани. Хадубги аварагас абулавго, гӀалайгьиссалату вассалам, жегиги гӀаршалъул рагӀаду щвезебги чагӀи ругила балъго садакъа кьурал чагӀи. Лъиданиги лъачӀого, нилъеда абула садакъа кьела дуца кваранаб квегӀалъ, квералдацин лъалареб хӀалда гьедигӀанги бахчун кьела садакъа. Гьеле гьединан садакъа кьурав чи, гьевги вукӀине вугила гӀаршалъул рагӀдукь. Гьанже, хириял диналъул вацал, гьаб жо гьадинаб къо цебе бугел чагӀи ругонил киналго. Гьадинаб къо цебе букӀунила абун, нилъ кинабго жо рехунги тун, цо гӀадамалдасаги ратӀалъун, ишха чӀел, гьедин чӀайлаги абуларо нилъеде шаргӀалъ. Нилъеде абула шаргӀалъ, динул ислам. Нилъеда шаргӀалъ тӀад лъурал масъалаби, тӀад лъурал амраби рехун тоге, магӀишатги гьабейила абула, магӀишат гьабе дуца дурго хъизан-агьлу хьихьизе, цинги цоги чиясе мун гьардезе ккунгутӀизе дур хъизан-агьлуялъе гӀоло. ГӀадамалъ гӀадамав гӀадинан вукӀайлаги абула, гӀадамалде гъорлъ жуван, жибго динул ислам кӀочонге. ГьагъадагӀан захӀматаб къоялъ гӀаршалъул рагӀад щвезе рес кьун бугоха нилъее. Гьанже машгидалде жинда хӀал кӀвараб хӀалда машгид. Нилъер пикру бачӀун, цо пуланав хвела, цо пуланав хвела, херлъун, цинги хвалде гӀагарлъарал чагӀи рихьизе башвал нилъгойила киданиги кколаро, дидаги кколаро, цогиясдаги кколаро. Гьелъ абураб буго нилъеде аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца авалалда нужее гьукъун букӀана хабалалъе зиярат гьабизе, гьанже амру гьабулавго, щайгъав хвел ракӀалде щвезе. Хабалалъеги ун хвел ракӀалде щвезе. Гьелцинги нилъеда дуниял гьабула бугегӀан заманалъ диналъул ишги кӀочине бегьуларо. ТӀадегӀанав Аллагьас хӀадисул къудсиялда абулабгелъул, ле, адамил лъимер, нилъедехун Аллагьу ТагӀалаяс абулабго: «Иннама халакътука лил ахирати», дица мун вижунгила, ле, адамил лъимер, ахираталъе. «Ва уриду минка гӀамалал ахира», дие дудаса къварагӀулги буго ахираталъул гӀамал. Гьанже Аллагьас тӀоцебе диеги, хадуб киназего тавфикъ кьеги, гьале гьагъадинаб цебе бугеб захӀматаб къоялъ гьаб гӀаршалъул рагӀду щолеб гӀамал гьабизе. Аллагьас нилъ гьаругеги хвалдаса гъафулал чагӀилъун, хвел кӀочон, кинабго Аллагьас тӀад лъурал амраби кӀочон, дуниялалда хадур лъунелъунги гьаругеги нилъ Аллагьас. والحمد لله رب العالمين.